Urang tu, kalau ka babini, tanam kopi dulu. Tanam kopi 2000 batang dulu, baru buliah babini. Tangah. Kalau Kampuang Tangah. Dan musajik nan ado di Koto Baru dulu. Matok Kalarai. Iyo. Tolong Karambia. Jadi, sudah itu ni, kalau bakambang tu, dah tu kesepakatan pangulu, entah apo parang, pangulu betul itu baru. Pindahlah ka Kampuang Tangah. Pakatlah antaro Datuak Tumangguang, Datuak Saudaro, jo Datuak Tuan Pahlawan nan Batuah. Itu nan pakat di bangun masajik di Kampuang Tangah tu, tampek masajik kini, Masajik Raya kini tu. Oleh baliau Angku Datuak Saudaro, jo masyarakat nagari. Sudah itu, pasa dibangun lo di bawah Baringin Gadang, ndak suo gadang. Di balakang rumah sekolah SD kini, di Kampuang Tangah. Di balakang tu ado Baringin Gadang tu. Gadang ndak tapaluak barandam lah di gadang Baringin. Sinan kalau manuruik carito, sabalun balai ado, sinan urang sinan di bawah.